la. Bonan vesperon al ciwi. Buon vespero. Buon Bonan vespero. vesperon. Ciu vi traducis alla pagio in della libro che chi o Maurizio donis al ni. No. Yes, mi traducis nun quar pagioin. Kvar Ah, pagioin. yes. Ah, ci vuoi parola della libro? Yes. Yes. Bonan Ah, vespero. yes. Buona vespera, buona vespera. Yes. Mi Maurizio, perdonas, mi forgesis cio. havas ilo por Babilanon. Havas paperon kai scribilon. Giuliano, chio mi vencas? Cosa ho vinto? Veniamo. Neniam. Buone, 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 buone. Ege, boneghe. Nun mi vidas vinciui. Ciu vi successis traduci la unuan pagion? Se ni jam parolis de cia fero. Ci Vi vere ni faris ni faras de dettaton. ah, buone, buone. Mi fa buon volo fare dictation. Yes. Dictation, yes. No, mi comprenneble la libro estas in itala lingua. Domine, devas fare dictation in itala lingua. Sed mi faras al vi dictation in esperanta lingua. No, mi compreneble mi uso la texton della de Spite al Cio che mi lego salvi la uno l'articolo che un articolo che un ni ne ancora u tradukis do ni povas vidi kiel vi comprenas. Kaj kiel vi scribas la vortojn. L'articolo estas. Maurizio, perdono, Yes. mi ne scias se mi povas scribi bone, Ne char gravas, ne gravas. mi levigis, ho tolto il gesso da non molto. Vine prova a scrivi? Yes, mi povas klopodi. Gi Vabbè, estas clopo. la unua Ah, foje. Nita ne gravas, ne estas ge amicoi, ne niu volas fari Yes, sed povas esti che mi estas la lasta. gravas, ne gravas, ne gravas. Dankon, dankon. L'articolo estas, bonvolu scribi, la catastrofo de Srebrenica. Ne, istruisto Maurizio, di ciu vi ne havas alian articolon? Kial? Char ne plaĉas al mi paroli de militon. Giuliano. Bon volo helpi min. Mi havas tiun verkadon, do bon volo, ne gravas. Eble proksimfoje mi ne plu parolos pri milito, sed ci vespere mi povas paroli pri tio, cioè mi povas legi tio. Yes. Bon volo helpi min, Giuliano. Pardonami. Yes. Bon.
No, l'articolo estas la catastrofo de Srebrenica. Srebrenica. La Buone, buone. catastrofo de Srebrenica. Ci vi successi, scrivi? Yes. Yes. Anche Juanita? Yes. Malrapide, malrapide istruisto. Yes. Tenebra, yes, cara Giuliano. Post Srebrenica. Stebrenza. Srebrenica. Srebrenica estas vilaggio de Jugoslavia. Ex Jugoslavia. Post au poste. Post Srebrenica. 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 Soro e Srebrenica. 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 Yes. La mondo neniam plu estos la sama. La mondo neniam es plu estos la sama. Estos. La mondo neniam plu estos la sama. Estos. Yes. Ci vi successi, ci vuoi scrivi? Yes. Yes. Anche Vanita? Yes. Mimosa? Yes. Punto. Neniam plu iu ain homo, neniam plu iu ain homo, Iun. neniam plu iu ain homo. Ah, iu. Ein homo. Yes. Bonvolo diri al mi chiamvi fino chiamvi fino a scrivi. Mi povas diri? La catastrofe di Srebrenica. Post Srebrenica, la mondo neniam plu estos la sama. Neniam plu iu ain homo. Bene. Ciui scribis gistiu Yes. punto. Bone. Yes. Neniam plu iu ain homo sur la tero povas. Ciò mi povas daurigi? Yes. Yes. Anita, Mimosa? Yes. Yes. Kiam vi estas pretai? Bonvolu diri al mi che mi povas legi. Ciò e vi. Mi ne comprenas? Kiam vi estas pretai? Può scrivi ancora, bonvolo, cioè vi fini scrivi la antauan vorton. Bonvolo diri al bi che mi povas daurigi la legado. Yes. Mi levi la Ciu manon. yes, anche mi Bene, levis. bene.
Nec raitas credi, nec raitas credi. Ne raitas? Credi, Credi. credi. Al iu chiu, al iu chiu. Representas unuigintai nazioin, unuigintai nazioin. Au, similain. Un momento, unuigintai nazioi. Join, yes. Au, similain organizajoin. Similai, accusativo, yes. Similain, yes, similain organizajoin. Mi legas de nove. Posse Brenica, la mondo neniam plu estos la sam. Neniam plu iu ajn homo sur la tero povas, nec rajtas, credi al iu kiu reprezentas Unuiĝintajn Naciojn aŭ similajn organizaĵojn. Pardonu, iu ajn homo sur la tero povas ne Nec rajtas, credi. Povas, nec raitas, rajtas. Rajtas. raitas, Rajtas. credi, Rajtas, dunque, credi. Al iu kiu reprezentas unu ĝi nazioin aŭ similajn organizaĵojn. Punto. Hodiaŭ. Pardono, istruisto Maurizio, Yes. unuiginta in nazio in. Nazioin, yes. Aŭ similajn organizaĵojn. Yes. Punto. Hodiaŭ. Ciu bosniano, povas giuri, per siai sanctajoi, odiau ciu bosniano, povas giuri, per siai sanctajoi, sanctajoi. Che Bosnion sian membro staton. Perfidis unuigintai nazioi. Odiau ciu bosniano povas giuri per siai sanctajoi che Bosnion sian membros staton perfidis unuigintai nazioi. Punto. Yes. La generaloi de uno, trattante pri liberigio. Trattante pri liberigio de siai soldatoi garantiuloi, de Liberigio. siai soldatoi garantiuloi,
Marquis all'aggressito, Garantì. Marquis garantiuloi, soldatoi garantiuloi, Garanti Marquis you. garantiuloi, garantiuloi, Marquis all'aggressito. E strebrenica effettive ne estas sicura zono. Srebrenica. Ne estas sicura zono. Effettive ne estas. Effettive. Effettive ne estas sicura zono. Bene, mi legas nove la tutan parton. Un Post momento, sebre. ne estas. Niente. Mi povas regardi la tutan parton. Post sebrenica, la mondo neniam plu estos la sama. Neniam plu iu ain homo sur la tero povas. Ne craitas credi al iu, kiu reprezentas unuiginta in nazioin au similain organizajoin. Odiau, ciu bosniano povas giuri per siae sanctajoi che Bosnion, sian membro staton per fidis unigintai nazioi. La generalo Perfinis? ituno, Perfinis? per fidis unigintai nazioi. E poi? La Maurizio, perdono, per generalo. fidis, au Yes. per fidis, per fidis. Per fidis uno volta, per fidis. Ah, per fidis uno volto. La generalo ide uno tractante pri liberigio de sia i soldatoi garantiuti, Marquis all'aggressito, che Srebrenica effettive ne estas sicura zona. Sicura zona. L'ha aggresinto? Yes, all'aggressito. Punto. Dua Yes. parto. Ludoi de uno, unuiginta in nazio organizaggio, se estus uno. Uno Yes. estas unuiginta in nazio organizaggio. Ludoi de uno, pri la securai zonoi, En orienta Bosnio, comencigis de longe, punto. La pubblico iom post iom, Ion. Ion post ion. Al cutimi jadis. Du parolas? No, un vorto. Alcutimi jadis. Alcutimi giadis un vorton? Un vorto, yes. Compreneble, ne estas simpla vorto. Estas malsimpla vorto. Est al cutimi ig ad. Kaj poste la pasinta verbo. Al informajoi pri convojoi
Convoioi, convoioi, cun umanità, humanitara helpo, humanitara helpo, cun humanitara helpo, Pri convoglioi con humanitaria helpo. Kiwi ciam, pli malfacile, atingadis la celon, pli malfacile, atingadis la, A. atingadis, atingadis, atingadis. Pardono, atingadis, pardon, atingadis la celon, atingadis la celon. Pli malfacile atingadis la celon. La Ceylon. Yes, la celon. Accusativo. Pri, yes, atingadis estas la verbo, la celon estas accusativo. Perdono, Io. scusa. Brava Giuliano, brava. Quindi Yes. scrivi accusativo, brava. Comprenibile, yes. Osti Pri. du jaroi Vi via vi compreni accusativo, mi yes. comprendi accusativo. Yes, sei che boneghe. Pri permanentai mensogoi. Pri permanentai mensogoi. Men sogoi, men sogoi, menzogne, men sogoi. Kai trompoi, inganni. Men sogoi, kai trompoi. Kiuin la uno, ufficialuloi. Uno ufficialului acceptadis, acceptadis. La publico iom post iom alcutimigiadis all'informagioi pri cum convoioi cun humanitaria helpo, ciui ciam pli malfacile atingadis la celon pri permanentai mensogoi cae trompoi kiwi la uno ufficialuloi acceptadis. Kiwi. Kiwin la uno ufficialuloi acceptadis. Ufficiale Luloi. Yes. Ulo ufficiala. Ufficialulo estas ulo ufficiala. Punto. Ciu vi povas ripeti, kiuin la uno oficialuloi Acceptadis. accepta. Danko. Acceptadis. Accepta. Punto. Tiel farigis normale. Tiel farigis normale. Che nutraĵo ne povas atingi al Srebrenica. Ne povas atingi al Srebrenica. Žepa. Srebrenica, Žepa, Goražde, Sarajevo o Bihać. Ciui estas ciui nomoi de urboi kaj urbetoi. Srebrenica, Žepa, Goražde,
Sarajevo au bihać. Coraggio Sarajevo. Au bihać. Bihać. Mi Hač. Bihač, yes. Kvankam temis pri baza tasko, kvankam temis pri baza tasko della uno forto, kvankam temis pri baza tasko della uno Franca. forto. Quancam temis pri baza tasco, Yes. della uno fortoi en Bosnio. Bone, mi legas de nove la duan parton. Instruisto Maurizio, Ludo ide una. pardonu, restas 2 minutoin. Do mi legas kai poste ni finas la lezione. Poste mi sendos al vi la bildon de la parto i chi mi legis al vi. Do vi povas correcti eblai eraroi che chiui mi opinias che ne estes. Sed vi povas vidi cae correcti vi mem. Bone. Ludo ide uno pri la securae zonoi en orienta Bosnio comencigis de longe. La publico, iom post iom, alcutimidadis al informagioi pri convoioi cun humanitara helpo, ciui ciam pli malfacile attingadis la celon, pri permanentai mensogoi cae trompoi, ciuin la uno ufficialuloi acceptadis. Tiel farigis normale che nutrajo ne povas atingi al Srebrenica, Gepa, Goražde, Sarajevo au Bihać, quancam temis pri baza tasko della uno fortoi en Bosnio. Bone. Yes. Mi salutas vin, mi sendo salvi la bildon, kai venont foie ni parolos pri la dexes reguloi de Esperanto. Non tan babiladon estas bone por vi lundo dec hoc Yes, hoc yes. atendo. Chiami vont. Mine Yes. conas la mine scias che mi devas fari lezionon pri la tria grada examenon che mi devas fari Ah, yes. char lunde io lundo nestos mia leziono sed mi opinias che ni povas fari che mi volas se nestos eble mi diros al vi Yes, ciu Dankon. yes Dankon, bon vesperon al ciui. Buonan vesperon, Dankon. Dankon, Buon kaj bonan vespero, vesperon. kaj multajn belajn sonĝojn por ĉiuj.